De Abdülhamit kimi seviyor? Belki ailesini seviyordur. Ya dostlarını? En yakın dostunu seviyor mu mesela? Yoksa bir borç meselesi dostundan çok daha mühim mi onun için? Muhakemeyi sen yap Paşa Efendi. Abdülhamit seni mi seçecek yoksa Duyu'nun Umumiye'yle yapacağı anlaşmayı mı? Allah'ım, al canım. Benim tedbirsizliğim yüzünden devletimize zarar geliyorsa, hünkârım çıkmaza düşüyorsa, al canım. Bana bu zulmü yaşatma ya Rabbi. Hoş geldin Ahmet Paşa.